Hnaangx nyei gux congx-congx oc, naaiv nyei gux congx-congx. Mv dauh naaiv nyei gux congx-congx. Naaiv nyei ong. Ong duqv mbu'ziex hnyangx nyei orqc? Ong duqv mbu'ziex hnyangx nyei aqv? Duqv 80 hnyangx nyei aqv? Muangx mv haiz nyei aqv. Ong normh ndung nyei aqv. Ong muangx mv haiz nyei aqv. Yie gorngv ndongc mbui naaic ninh muangx mv haiz. Duqv 80 lengh. Orqc. Ih hnoi Janx nyei ปีใหม่ aqv, nduov njang hnoi ปีใหม่ lorqc, ih hnoi ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ orqc, ih hnoi aqv. Ninh mbuo mienh camv daaih, mienh mv baac mv mingh deix camv daaih, ninh mbuo nyei fu'jueiv nzuonx daaih, yiem biauv camv daaih. ทุกวัน naaic mangc nduov sekv nzengc laangz, ih hnoi zuqc aanx nzengc, mv baac ninh mbuo mienh camv daaih. Haaix norm biauv yietc koi jienv gaengh nyei, maaih deix ninh mbuo mv gaengh cuotv biauv. Ih hnoi aqv, mangc baac yie naaic aanx nzengc, mv baac ninh mbuo mv mingh ndeic. Ih hnoi ninh mbuo yiem biauv. Mangc faaux taux jiex, ndau laangz daaih mienh mbu'ziex norm biauv koi zoih ninh mbuo yiem zoih biauv. Taux jiex. Yie mbuo mv bung laangz aqv, huaav bung laangz nor mv hiuv aqv. Huaav bung laangz naaic mv nangc duqv mingh orqc. Yiem naaiv ziux faaux naaic daaih buatc taux jiex nzengc. Yie mbuo naaiv norm luqv laangz mv bung, maaih deix nor daaih jiex nyei, maaih deix nor mv gaengh daaih jiex. Yie ziouc bun mbuo mangc. Hnoi yie ziux nzunc nyei lorqc. Ih nzunc yie buatc mienh camv nyei. Yie gauh ziux nzunc bun mbuo mangc gaax. Ih hnoi mienh camv aqv. Ih hnoi fu'jueiv, ninh mbuo fu'jueiv nzuonx nzengc, ninh mbuo dingh gong nzengc orqc, mienh laangz aqv, ninh mbuo nziex daaih yiem biauv ndutc nyei. Dimc jienv naaic zoux hngongx. Mangc ninh mbuo mborqv biauv orqc. Yie caic video meih mborqv biauv orqc. Kaeqv nyaam aqv. Yie longc njiec YouTube yie bun mangc nyei. Ninh mbuo maaih deix mv gaengh duqv mborqv, lauh mborqv lorqc kuqv. Yie caic daaih longc YouTube yie bun mienh mangc. Maaih deix huaav ninh mbuo, huaav yietc guoqv mienh nor ninh mbuo nor la'kuqv nzengc nyei lorqc. Ninh huaav ninh mbuo njien-youh daaih nor orqc. Aengx kaaix nongx wuov nzunc naaiv. Ih zanc paaix daaih ga'nongx mv baac hnangv ninh nyei ปอด mv benx haaix nyungc wuov nyei lorqc. Ninh ปอด aengx ติดเชื้อ daaih aengx อักเสบ daaih nyei, ninh ga'lei guoqv butv juangv aqv. Nzuonx daaih zueiz jienv ndiev biauv-hlen nyei. Ih zanc zungv ga'nongx wuov zanc zungv nzuonx daaih ninh junh junh nyei zungv haiv wuov. Ih zanc ba'laqc mun haic se daaih paaix nyei. Ih zanc se bung mv taaix mun taaix se paaix, mv taaix zaux mbungv mv gaengh lopc, mv gaengh lopc, mv gaengh camv oc. Mv gaengh latv camv. Yie gouv mienh mingh zoux cing-jaa, yie caux jienv ninh mbuo mingh taaih video nor daaih mv duqv mingh. Yie mingh daaih nyei maa yiem โรงพยาบาล daaih lauh daaih 10 lengh hnoi. Ndiev haaix jokv ninh mbuo zoux cing-jaa gauh mingh ninh zungv mv duqv ndongc naaic fatv daaih. Caux ninh mbuo sanc naaiv daaih deng bienh mbiauh, mborqv mbiauh, six mbiauh, japv mbiauh, haaix dauh gaengh ziangx oc. Ih hnoi nziaauc nyei hnoi. Mv deix naaiv zoux nyim, zoux nyim naaic ganh zuqc mborqv. Ninh mborqv cuqv nyim naaiv, mborqv biauh mborqv cuqv nyim. Janx sic deix naaic, ninh mv zien oc, zorpc daaih. Ninh mbuo mingh nyei. Ninh daaih gaanv mingh janx nyei ปีใหม่, ninh maaic ninh nyei da'bouc wuom wuonh orqc, janx nzuonx camv, ninh daaih gaanv mingh aqv. Yie hnangv ขอนแก่น naaiv. Ninh norm dorngx naaic janx camv nyei. Janx ninh mbuo nyei, ninh mbuo nzuonx camv gorx daaih oc. Nor deix i buo hnoi nor lungh lopc nyei, meih zoux daaih naaiv zungv gaux maaic nyei, meih bienh mingh. Meih ganh zoux kouv, maaic nduqc norm dorngx hnangv. Naaic mingh ninh huaav daaih sekv-sekv nyei. Caux ninh maa mbuo yiem. Ninh die naaic taux gorngv waac jatv henv naaiv, ninh die naaic. Jangx dui naaic fai ga'daic. Fai ga'daic. Yie wuov zanc yie maaih yaac i norm lorqc, mbuo duqv yie norm mbuo guangc haaix. Maaih nyutc a'jorm, mv maaih nyutc a'namc aqv loh. Nor ninh mbuo ga'nziaauc daaih naaic. Aa yaa. Mbuo caux jienv lipv mingh nziaauc. Mienh zoux gau dorh i dauh guaax fun, i dauh mv zoux. Hmuangx daaih lorz mv kangv hopv nyei. ไม่สบาย มันเคี้ยวของอม เคี้ยวไม่ตรงเลยว่ะ หนาว Maaih liuz mbuo hmuangx sic duqv, mbuo daaih. Maaih liuz mbuo sic duqv. Mienh ndorqc mv bung hnangv, mienh huaav bung daaih ninh qiex. Bung qiex jienv daaih, ndorqc mv bung, bung qiex jienv daaih. อร่อยไหม ไม่ แต่แป๊บเดียวเอง ไม่ไป แป๊บเดียว Dorh jienv loz wuov. Dorh jienv loz mingh ndeic wuov. Loz ceu haic. Loz ceu zunc jienv deix mingh. Yiem jauv oc, daaih qiex daaih mbuoqc nqaiv cuotv nyei oc. Ih hnoi oc, mienh yiem biauv camv gau, naaiv laangz aqv. Yiem Ninh mbuo hnangv nor naaic. Gorngv joih-joih nyei naaic mangc โทรศัพท์. Gaax, ih zanc nyei fu'jueiv laanh yietc norm โทรศัพท์ gau naaic. Ih hnoi gengh mienh yiem biauv camv daaih nzauh laangz. Congx-congx daaih nanv nzoih โทรศัพท์. Ninh กำลัง ninh jangx zoux muoc, fu'jueiv nyei muoc naaiv. Jangx jiez gorn. เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นนะ ไม่ต้องก้ม เงยหน้าขึ้น Zueiz ga'daic. ถ่าย ถ่ายในดิ กด กดนะ กดนะ กด วิ่งปุ้นอ้างเลย กด กด เอ็งกด เอ็งกด ปุ้นอ้างมังกะ ปุ้นอ้างมังกะลูก ปุ้นอ้างมังกะ ปุ้นอ้างมังกะ ถ่ายครับ ครับ อ้างทำไมครับ ให้อ้างดูสิ ทำไมครับ ไม่เอาหรอก กล้องสดเกิน เรากลัว Hungh jienv mienh nzung daaih maaic hnangv nor naaic. Maaic don haaix, maaic dieh. Janx maaic don maaic dieh, jienv baac miuh oc. Maaic. Mangc gaax jienv baac miuh maaic hnyouv. Bungx jienv, bungx jienv mienh nzung jienv baac miuh. Hnangv ninh mbuo sie nor, 20 hnangv ga'naaiv naaic. Orv, haaix ziu orv, diex nzuonx zorqv deix nyaanh maaiz daaih. Hietv jienv. 20 mv baac, deix maaiz ndiev janx naaic 10 baht, 20 baht. Maaih jienv, maaih jienv, maaih jienv กำไร nyei, maaih jienv jiem nyei niaa. Maaih nzueic faang nyei, maaih nzueic faang nyei. Faang yaac maaih. Zuqc. Naaiv ninh longc ndamv, ndamv hnyouv. Ndamv ga'naaiv jorm, ndamv lai, ndamv duqv sapv miev. Ndamv duqv sapv miev, ndamv lai, ndamv lai jorm, ndamv duqv camv wuov. 200 baht, haih gorngv mienh waac. Ninh gengh mingh ken jienv ninh gux njiec, ninh gengh ninh gux mv jiez sin nor. 100 baht. 100 baht. บอกให้ซื้อให้มันก่อน ไป ไป Muoc liuh gorngv maaih nyei nor, gaax ninh mbuo duqv ninh mbuo nongc fenv nongc nyei, mbuo ih muonz mborqc. Muoc liuh maaih nyei nor. Sueih gorngv oc, ga'sie gaav laangz gorngv sueih, gaav naaiv sueih. Sueih, mingh bun gux mangc aqv. Mingh bun gux mangc aqv, daaih ninh bun gux mangc oc. Aengx gengh ih zanc maiv lunx nyei cong-cong aqv oc. Niaa, ninh nduov lunx zuqc hoqc cong-cong haih nyei niaa. Haic meih jiex. Bye bye deix. Mbuo gorngv lunx nyei mv baan ndongc meih mv baan heuc mv dungx guangc cong oc, mv dungx guangc mienh waac nor, mbuo meih zuqc gorngv jienv mienh waac. Naaiv yie njiec yie bun mienh mangc deix, taux haav yietc guoqv mienh yietc buatc deix. Ih hnoi daaih yiem mbiauv camv nyei dauh. Cong-cong.